Hai, selamat tengah hari dan salam sejahtera. Selamat bertemu lagi di dalam channel Best Imaging. Jadi pada hari ini kita akan membincangkan tentang H. pylori ataupun Helicobacter pylori sebagai penyebab grugal ataupun gastritis. Jadi apa itu H. pylori? Helicobacter pylori merupakan sejenis bakteria yang tergolong dalam gram-negative rod type bakteria. Jadi kalau adanya jangkitan H. pylori di dalam perut kita, apakah simptom-simptom yang kita akan rasa? Jadi biasanya kita akan rasa sakit di bagian perut kita ataupun kita rasa pedih. Kadang kita rasa mual, tidak mau makan, mau muntah. Ada kalanya juga kita punya berat badan semakin menurun, dan kadang-kadang kita boleh muntah berdarah ataupun muntah itu berwarna hitam, dan juga najis kita boleh berwarna hitam sekiranya terdapat ulcer di dalam perut kita yang menyebabkan pendarahan di dalam perut kita. Jadi bagaimana sebenarnya H. pylori ini menjangkiti seseorang? Menurut kajian sebenarnya tidak diketahui secara terperinci ataupun tidak diketahui 100%, namun dipercayai seseorang itu mendapat H. pylori melalui jangkitan muntah, air liur ataupun najis. Dan selain daripada itu, penyebab dia mungkin daripada penggunaan air ataupun makanan yang tidak bersih ataupun dijangkiti oleh kuman H. pylori tersebut. Beberapa faktor yang dikatakan menjadi penyebab mengapa seseorang itu boleh dijangkiti Helicobacter pylori adalah: satu, tinggal di tempat yang sesak, contohnya tinggal di dalam rumah yang mempunyai ramai penghuni. Juga dikatakan H. pylori lebih senang ataupun didapati di tempat-tempat negara-negara yang sedang membangun, contohnya di negara kita sendiri, di negeri Sabah, dan juga di seluruh Malaysia, ataupun di negara-negara yang sedang membangun yang lain. Selain daripada itu, mengapa mudah di tempat-tempat seperti kita ini? Disebabkan oleh keadaan air ataupun persekitaran kita yang kurang bersih, dan adalah menjadi risiko kita mendapat jangkitan H. pylori sekiranya kita tinggal dengan keluarga yang juga dijangkiti oleh kuman H. pylori tersebut. Oke, seterusnya kita akan berbincang ataupun saya akan menyampaikan beberapa komplikasi yang boleh berlaku sekiranya kita dijangkiti oleh kuman H. pylori. Yang pertama adalah ulcer. Kuman H. pylori ini boleh merosakkan lapisan di atas perut ataupun usus kecil, di mana menyebabkan asid yang terdapat di dalam perut itu boleh menembusi bahagian lapisan dalam yang boleh membentuk ulcer ataupun luka di dalam perut seseorang. Dan yang seterusnya adalah gastritis. Gastritis ini disebabkan oleh radang yang disebabkan oleh H. pylori. Kalau kita lihat dengan mata kasar, biasanya gastritis ini ataupun inilah yang selalu kita bilang dugal, terdapatnya bintik-bintik merah di dalam perut yang kecil-kecil itu. Dan seterusnya, komplikasi yang paling berbahaya adalah Helicobacter pylori merupakan kuman yang boleh menyebabkan
cancer di dalam perut, sama ada adenokarsinoma ataupun limfoma perut. Maka sebab itulah adalah sangat penting untuk kita mengambil perhatian tentang masalah dugal yang kita alami. Jadi apakah cara pencegahan kuman Helicobacter pylori ini? Biasanya untuk mencegah kuman ini, kita haruslah menjaga kebersihan persekitaran kita, dan sekiranya ada keluarga yang kita sudah tahu dijangkiti oleh kuman ini, kita haruslah berjumpa dengan dokter untuk pemeriksaan sama ada Anda dijangkiti ataupun tidak oleh kuman Helicobacter pylori. Dan sekiranya ada keluarga yang sudah pernah mengalami kanker usus ataupun perut, adalah lebih baik jika kita berjumpa dengan dokter dan kami dapat melakukan pemeriksaan sama ada Anda dijangkiti ataupun tidak oleh kuman tersebut. Untuk diagnosis Helicobacter pylori biasanya ada 4 cara pemeriksaan yang boleh kita lakukan. Yang pertama adalah melalui darah, dan ini sebenarnya melihat sama ada Anda pernah dijangkiti oleh kuman ini ataupun tidak sebelum ini, sebab dia melihat antibody terhadap H. pylori. Seterusnya kita menggunakan kita boleh tes sama ada seseorang dijangkiti oleh Helicobacter pylori dengan melalui pernafasan. Dan cara yang ketiga adalah melalui pengambilan najis. Di sini kita menggunakan apa yang dipanggil antigen test, dan ini akan menunjukkan sama ada Anda sedang dijangkiti oleh kuman tersebut ataupun tidak. Dan cara yang keempat melalui scope. Apabila kita buat scope ataupun OGDS, pakar pembedahan boleh melihat sama ada Anda mempunyai ulcer ataupun keradangan ataupun kanker. Dalam masa yang sama juga dia akan tes kamu melalui clot test, sama ada kamu dijangkiti oleh Helicobacter pylori ataupun tidak. Bagaimana merawat Helicobacter pylori? Sekiranya melalui ujian yang telah dilakukan menunjukkan kamu dijangkiti kuman H. pylori, maka biasanya kami akan menggunakan antibiotik dan juga proton pump inhibitor untuk sebagai rawatan. Jadi kalau antibiotik itu kombinasi 2 antibiotik, yaitu kebiasaannya kami menggunakan metronidazole dan juga clarithromycin, ataupun kombinasi amoxicillin dan juga clarithromycin. Dan proton pump inhibitor yang biasanya digunakan adalah seperti omeprazole, pantoprazole ataupun lansoprazole. Jadi sekiranya Anda mempunyai masalah dugal, jangan kamu ambil ringan tentang hal ini, karena boleh membawa masalah seperti yang saya telah bagi tahu tadi jika kita tidak merawat masalah tersebut. Jadi silalah berhubung dengan staf kami di klinik CDC di 087-331-270 sekiranya Anda memerlukan pemeriksaan H. pylori, dan kami akan merawat Anda sekiranya Anda memang mengalami jangkitan
Helicobacter pylori. Sekian dulu untuk kali ini. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Dan sekiranya kamu rasa video yang saya sampaikan ini bermanfaat, silalah subscribe kepada channel Best Imaging. Dan kalau ada apa-apa yang perlu diperbaiki, sila beri komen di ruang komen. Dan sekiranya kamu tidak juga suka apa yang saya sampaikan pada hari ini, Anda juga boleh tulis komen dan beritahu saya kenapa kamu tidak suka video ini. Dan kalau kamu rasa video seperti ini bermanfaat, ada saudara-saudara kamu yang memerlukan informasi ini, tolong share kepada mereka agar keluarga yang lain, teman-teman yang lain tidak ketinggalan mengetahui tentang Helicobacter pylori.